Duh, né mara jak nyem-nyemang. Beluung cantik sekali misi uyak tai pada bin. Sorry, bro. Tapi ini kan, aduh. Tabuan, tabuan. Cén tabuan. Mak, nama gamal tu. Para penabuh. Durus-durusang mangkin awané. Durus Ratu, bedak Cokor I Déwa, titiang sampun sayaga nyanggra Ratu. Nasi kotak lagi nah, lihat sing nabuh-nabuh. Mulih orangnya. Raja Lampung. Nggih, nggih, durus, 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 Ratu. Indik pamargi, patayungan lemuh mageloran Cokor I Déwa Ratu. Déwa Ratu. Napi? Ling mara yang medal Déwa Ratu. Sapunapi kawéntenané? Langah-langah penonton. Kadi napi penonton duwé ya? Méh Déwa Ratu. Napi malih? Misi klinjing, melanja ngeluluk di klinjingné. Oh, Ratu Joda sing ngoyong-ngoyong. Oh. Sané encén, Du? Mantu ibu tu kelindang-kelindang. Oh. Oh, Ratu Jorda. Yén nika Ratu Jorda, Ratu napi? Ah, Ratu Nungkaya. Hai. Eh, adi undén-undén pemedal. Encén. Mana pici-pici ya? Pici-pici. Oh, ben awak deh, besik. Oh. Penasaran ya, jak céléng. Tah. Aduh. Ai. Ah, nak alit tegen duang nawang. Ih, jegég dong, Bu. Sira nika? Lah diri ya, kan dia orang jegég. Oké, dah. Ayo, atur kaya lu. Udah, serah. Tapi manusia. Anak kita gelindang-gelindang. Wih, capluk-capluk. Makanya ngesek, kada casek buat, kada enak. Ah, ratunya caleg. Aja nih Déwa Ratu lu. Asa menenga. Terus, terus, masalah. Ada ngoyong, penonton. Di siapa, siapa di ratu ini? Rai. Titiang. Tugun karang ajak dua medal. Sané encén? Tuh, ané mang sampun poléng-poléng. Ada tugun karang. Tugun karang. Mai, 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 mai. Pun bapak nu celak, caplak, capik, capik, caplak, capik, capik. Santai, bro. Olén ben nah, né mari jalan lundun teka. Olén, olén pejalané ampun pasti. Eh, jalan lundun, ah, angor ta. Ya kali, ya kali ngibing, kali ngibing, ya kalau ada. Mulih, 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 milu, mulih, mulih, mulih. Yang meresidang, ya, Ratu Donatan ya mulih. Rika, abang mulih, abang mudah, Bang, eh. Nggih. Oh, sing tawang ada anyar lagi. Pak, ampun budal, Pak, nggih. Nek jak turun. Oh, adi pindah, adi. Kabupaten, eh. Tepuk tangannya dong. Wah. Desa Petulu memang luar biasa, nggih. Aduh. Letak kesang. Tadi Dori tawangi. Kenapa? Pah, mamunyi serigala, Dori. Kéngkén munyi dusun. Lau. Nggih, swastiastu, Bu. Ras sira? Betul. Betul. Lu ngelinang lah. Ras sira, ras tiang. Tinggal demun. Tapi, mata aja, ah. Bungkus apa empat, mundur. Aja, nak lingsir, swastiastu. Nggih, halo. Hai, sayang. Wah. Ada beda ke dalam puri, gitu. Wéh, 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 sing dadi kéto. Apa ya dia nih? Oh, nah. Sing dadi kéto, pang panjang umurnya. Ah, sehat walafiat. Iya. Tenang, ah. Uning atuh, wau negak tuh. Sing. Patuh aja potongannya cara tuh. Céh. Niki. Ibu nek métod deh. Ah, métodnya. Tawang uning adané. Nyén. Kok cambrut? Eh, Mé, Mé cambrut, sing kéngkén. Biar potong raga orang patuh sing kéngkén, Mé. Nak gedebong majemuk, Mé. Ah, gedebong majemuk? Moglong buin lemuh. Ah, no bela, mau cambrut. Tenang, tenang, mau cambrut. Yang dia ngapi tuh? Gedebong metektek. Artiné? Céléng. Tapi sing kéngkén tiang rauh meniki demen titiangé. Dekorasi bagus, semuanya bagus, kadén tiang nak prawedding sesuunan. Ya, seken, seken tiang rauh mriki ten wénten tios saking utusan Pak Tagel DPR Gianyar kita, ketuanya, ya. Ketua DPR Gianyar. Iya. Sing ada Pak Tagel, Mé, raga mangayah, mai sing mungkin. Cara ini sing mungkin. Sing mungkin nak ling Bangli, mai ngatur ngayah, sing mungkin, yén cang mungkin tanggal 29, mai. Ai, Ratu Prajani. Ada iklan itu. Oi, badang kodok kali, Cang. Cang badang kodok. Oh, ne cara batu akik aja kulit. Agak baju dia sing salam, sing ngamin. Oh, tapi sampun dia ngamin ke kulitnya, sampun. Ah, benar, ulang tunit letakkan di tiang tuh. I beli bagus ini ke sebilang gedé, giginé kan putih. Pasti pedagang batu akik, pindah. Adi kata, selem buka hati. Sing batu akik. Menapi? Kawitané di Batu Madeg. Kawitané di Batu Madeg. Oh, akal selem gitu. Lé pidan makare kelinjingan iki. Lung, lung, lung. Lung, dekorasi bi lung ya. Ané paling menantang dah wangi. Napi? Lap apa korden apa langsir? Wéh, mau misi breng-breng nih. Bayang, ayang calon arang coba nih. Menghibur. Menghibur ida dané pang driki. Apa kena lelah nak dini konyang, ah. Gembira. Nah. Dengan tari pergaulan. Hiburan yang pertama niki, Ibu, nggih. Ah. Apa, ah? Jangan, jangan panas, jangan panas. Ah, iya. Mémék né, Bang. Cék mémék né. Cék mémék né. Bubu. Ah, Bapak. Tapi. Duang Bapak, Prajani. Cakap mau balik, ajak panak, anak, panak, Bang, apa? Nah, main, mau engkén, nah, lo engkén, yang bubu. Pak Alo ngibing cang, minjam. Aduh. Oke, deh, kalau begitu, lanjut. Joget bumbung suling kayu. Artinya, nganten buung beling pai. Ah. Semboyan, bro. Oke, yang mau ngibing, silakan Bapak yang ada di samping. Ya, ampun, ngerebeda, santai, Pak, kan megang, megang, megang. Pak, ada mau lain, jangan asal ngalih, ye. Jangan sok-sok kegantengan ya, GR tau. Sok-sok ganteng kan mesti ngajak mau lain, pokoknya menjadi sungai, kocak, kocak, kocak. Ajak cangkem yang out, mana? Ayo. Ah, pasti nawang nih, oh, mau ceplon. Ayo, bro. Asik. Hei, yo. Paman Patih. Aduh. Méméné ba mamanas. Mé, mé, mé. Uliang, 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 uliang. Nyén, nyén. Bagian kerupuk, bagian kerupuk malu né. Né nawang adané. Nyén. Pak Rakus. Bapak da rakus-rakusan. Oh, potong pacar dangap-dangap. Tenang, kok uliang jadi. Pak, Pak Rakus. Niki lanjaran gudang, gudang, gudang garam, Pak, Pak, Pak. Bah, Pak Rakus tunggul ngidang kayang ke roko né ilang, aduh. Tapi, sing misi lut, aduh, sing misi lut, dong, nih, coba, tawang ngilut. Tapi madan lut. Ada di tabang, ada misi daki-daki itu madan lut. Eh, wah, nak pinjam misi gelis, lek, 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 tangan. Vitamin tak apa, tawang ini. Yé, setan. Mé, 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 sajan buyung, aduh, rakus deh, Pak Rakus tuh. Babo ya. Nah. Ada pala. Eh, tolong, tolong jelasin, tolong jelasin. Bu, ampura nggih. Niki wénten odal yadnya gedé, ngentek linggih, ngentek sebeng. Tiang orin Bu nyuang Pak Rakus. Mohon maaf, Bu, saya datang kemari ke Bedulu tidak mau merusak rumah tangga orang lain. Eh, tepuk tangan dulu niki. Wah. Seni budaya tidak ditampilkan oleh, tidak memandang itu buang ataupun tidak. Pas. Apa menyebabkan seni itu buang? Karena penarinya terlalu merangsang. Ah. Dan saat ini? Dan saat ini saya tidak mau seperti itu. Apalagi merusak rumah tangga, tidak. Eh, anak saya ada Ibu Dodona. Boré nyuang? Ah, sing nyak. Nak nyak apa padu, Ibu? Sing nyak. Adi sing? Sing nyak nolak. Eh, lu, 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 jangan sabar, Cen. Ayo, hilang, Pak Rakus. Ah, takut orang ada bawa ini. Kan, kan? Oyong lu yang nyang-nyang sisi. Masa? Aja. Aja, mun nika titiang matur, mun gegonjakan nggih, boten iwang titiang matur niki nak karya ageng, tan purun titiang jati nih. Cacaur niki ring Bedulu. Ala nak lingsir ampura nggih, wau nggih. Yang agak ngangguk-ngangguk bedik sah. Ya, lungkat ya, iban titiang nggih. Padahal netah ngene. Bapak niki ngoyong nggih, Kang Ibing. Ah, kejap-kejip kita ke sambung. Kejap-kejip. Bapak jadi ngatur ayah. Ah. Mate rai padinga. Ah, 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 ah. Nyangket Cokor I Gusti, singgih Ratu, Gusti Titiang Cokor I Déwa. Titiang pinaka panyero aduné sampun sayaga pacang antak bawa. Suka duka kayun jani aini. Wantah madaging pisan idup iriki ring gumi, wantah suka duka punika nénten dados pacang pasti. Dadi rapi. Ring gunung masih sanjang. Pamekas ring kawéntenan singgih Ratu, dados rabi riki sané magenah ring puri Gondang Wesi. I Beli Agung menyang. Gargita ring sajeroning pikayun boya wénten siap. Riantukan rabin cokor kalintang sayang ring angga. Yo. Saja geta ané dijerapin manira. Aduh, ning petang telung kadi rasa durung panggih rabin Cokor I Déwa. Ngiring-ngiring titiang saé, yang ngiringang ngrereh rabin Cokor. Aja jelek-jelek kéto, rabin kelanak laku masih di jaba tawang Ida. Ampun niki kangen Cokor I Déwa. Aduh, I Beli Cupak yén monto ké gobané Déwa Ratu kadi rasa pules sing duga bana. Tapi ngawinang padahal beganti cang di pules itu. Kéngkén. Angon foto Ariel Peter Pan. Tawang makolam Cokor I Déwa. Sing masih nyak berubah, gobané di tatkala. No, masih cupak mantanang Cokor I Déwa. Ratu Rai, basang gedé. Yén inget sing inget-inget gelah sasana dadi rabi, kéngkén tugasé dadi rabi, sing kéto. Mati patut. Durung puput babasan. Aduh, dadi rabi ya, kena ring jaba puri. Menawi sedangkan Cokor I Déwa. Pasti belian yang beteka. Sapunapi né, Pak?